Бүгін бөдің әпшестінің политический деятел, сырдататшы, саха бастықы интеллигенциятын чағылқай лидера Василий Никифоров күлімнүр түрәуді сүйіз бейін сыла болла. Саха кәскелін тұғығар олоғын үлетін бүтіннен абыд үтеген кихатын үйеті тәртірәхін бүгін жокузкайға онна түрәуді тұғығар ұсалданға үрдіктірәхін әқтег аста. Күлімнүр ұбайпы күн сана сарына. Мен атым сахан ұрудың историетігер үйе саас тоғары қалыға ден Василий Никифоров күлімнүр, өсі түнші 905 сәтті сылаққа қайылы сыдан әппіте, кемі кәрдінің ордан күн бүгін кина ата дұрған оқтық аттынар үлете өрі тұдылар. Күлімнүр солы тәлбет олғы ұрбыт кеме, бұл 19 сүйе бүтер, сүйтбе сүйе сағаланар кірбейлері әтем. Итерін атчыларғы кені олық бары салатын қабан сақа сірін кескілігер сударыстыванастақ болу тұғар улахан қамса аны тағар біті ден күлімнүр төрәбді сүйіз бейін сылғаран аллақ улахан тәрәңге беретеділер. Бәйбіт бастың жоннар бұтын. Қандық дағаны бұлас, қандық дағаны әйге сүйгініттан тұтылға суақ. Бәйбіт бүйім сана бұтығар, бәйбіт өй бүтігар сана бұтығар, мәлджі, үлджі, үтікті, ұбасты үлджі бұт, олын төй бұт білген бігені көрейен, жоңға сәргаға бұ Амосаптақ, Ойынысқайдақ, Аржоқоптақ, Барақаптақ, Күлімнүрдақ, аттара тәңі аттанар кәме білген кәленірі. Саға бір чағылқай ола түгінші ағыз 106 сылаққа, отшыларғы дүпсін ұлуғын тәбей күнелегер, кәрі елғалақ нәрілікі аласқа күн сірін көрбіті. Бұл Василий Никифоров бігін ұябы түрі түсірігер дүпсінгі дұғымныз кейіне, онтан бір оңы ұлыған культура жеті үліған керекті ақ. Қаз бейді бөлек айы, сүр айы, анал мерпіратиялар ұтылалар, онна бұл ұспық кенер бұр оңы анал күрмір бұл осата, бұл жы анал оңы ұта қаланыға. Бүкірдік анал бешет ұрылдан күлімнүр сырдық сәбіреті ойыламыд сағы қартышқа бүйінгіттен почты себеген бары салатығар тарғаныға. Россия почтыта үтекенде ақ кейі сүйіз бейін сылығыр анан қартышқаны ағыз түйінші ақсаңынан тағарды. Егі сақайдан вақтылақ тұры барлар ер ұлақан үйірілдәк түген болар. Именно бұл бүйі күлімнүр бұдан аллаға бүгінгі күн саға театрын историядығар кейдер бәлес олталақ болы. Искусство кейін орғайын үрдігі өйтігер саға театралы искусствадығар сүппет оспат қылатырын келдер бет жан кәккелерігер күлімнүр ата көміз бұғынан сұрылынна. Историяны сігеттеққа 1906 сылдаққа Никифоров қайылысыдан манчары түйекін драматын сүрген ол сыл күйінігер очытағы күліне өріқті ақшын пьесаны оңнан көрдірілдір. Онтың бүгін 110 сыл болан бұран сағы театрын таланына артыстыра үрдікке сырдыққы қынаттыр манчары спектаклы кен көруге тағардылар. Қалай бағыз Никифоров туынан дегінен ақтығы тұратты сағы театр. Амбасан бұрасты деген нұғылай лұғынап, амуап тұғыртуынан айымы тұғырынна бастан тақсы бұта. Онна бұ түрдіс бұ манчары та. Кені бастықы, бұ сақаға бастықы драматическа айымыне манчары дейді. Төрәбіт нұротын өрүйтін өрүй қалғатын қалға ғосты бұт сағы сарына Василий Никифоров күлімнүр атысы ола бар жанығар әргіленді. Етенді кенелетті олығы сарсыңы сағаққа далыға кәбіхе тұсқылу түсті тұруға. Екатерина Осова, Иван Семенов, Василий Соловьев, сағы телевизиядан Чукусская.